Baš sam se zainteresovao kad sam čuo da u akademskoj zajednici ljudi sve više imaju mentalnih problema. Radila sam do duše ne ispitivanje na ljudi, nego na pacovima, kako se pacovi ponašaju i radili smo testove memorije i tako dalje. Tu negdje sam prvi put zapravo negdje osvijestila koliko na primjer moj stres može da utječe na stres životinje i onda kako stres te životinje može da utječe na mene i to mi je bilo tako fascinantno, onda sam pomislila pa kako onda mi ljudi utječemo jedni na druge kad jedan pacove da tako može da osjeti kako se ja osjećam danas. Kako izgleda uopšte ta laboratorija? Jesu li to ona halogena, hladna svjetla, jesu li to neke smjene koje traju duže od 7 sati? Mogu da kažem, nisam došla totalno do burnouta, meni se pali nekako lampica prije nego što dođem skroz do kraja pa se čupam. Nas je dosta, moram da kažem da stvarno dosta ljudi bi danas i upisuje i fakultete pa i doktorate, a mjesta su ograničena. Mi se svodimo na ono jako primarno, što bi čovjek rekao, nismo evolucijski odmakli mnogo od naših predaka. Mi onda se borimo za resurse da postajemo onako dosta, ti neki primitivni instinkti nam se rađaju. Eto, na mjestu gdje bi čovjek rekao da etika treba da bude na najvećem nivou, da u principu vrlo često nije, jer je sve stvar u tome ko ima koliko moći i ko će koliko da uspije za svoju grupu, za sebe lično. Ne moram na fakultet, ali mi se omaklo. Mislim, ne možeš ti da radiš posao od 9 do 5, kako si ti to zamislio? Evo slučaj jedan recimo. Sad, studentkinja 3. godine prava ima jaku mrežu podrške, ovo jaku je pod navodnicima. Porodica stalno govori, ti to možeš, ti si najbolja, ti si naša nada. Ta podrška zvuči pozitivno, ali je implicitno uslovljena visokim... Dzindzula, vaš novi porok. I poslije ti je dolazio narod, prilazio i Boga mi ovdje je bila velika hrana. I nismo uzimalo te hrane, onije galeta i onoga, ono što je tvrdo tu. I nosili tamo one pećine i smo znali u te hrane i konzerve i zabijali u te pećine te smo se hranili. Četvrtkom u 20 sa Branom Mandićem. Svaki je bačio brigu na vjeru, ali da smo uništili oni onamo, a mi ovamo i da smo oca očinje ga Talijanima godini. Dzindzula broj 5. Večeras može biti savršena, divna, može biti uspješna, a može i biti potpuni debakl. Nalazimo se uvijek između te dvije krajnosti. U životu, nažalost, stvari obično idu negdje po sredini. Naše emisije, naše misije i sve ostalo su uglavnom u nekim osrednjim tonovima. Tako da očekujemo i od ove Dzindzule da ne bude revolucionarna previše. Ali danas ćemo se baviti jednom temom koja je za mene lično izazovna, iako nikad u životu nisam pomislio da gradim akademsku karijeru, ili možda baš zbog toga, baš sam se zainteresovao kad sam čuo da u akademskoj zajednici ljudi sve više imaju mentalnih problema i da ti mentalni problemi imaju neki svoj ključ. I jedan od ključeva za mentalne probleme naših profesora, doktoranada, postdoc studenata i ostalih pametara jeste upravo strah od neuspjeha. Strah da će emisija biti loša ili da neće biti dobra ili da neće ispuniti očekivanja onih, utvara u glavama vjerojatno koje rade non stop, koje šapuću i slično. I onda sam počeo da razmišljam koga da zovnem u goste i naišao sam na ime doktor Bojane Radoman, koja
živi u Beču i ona je biohemičarka, a nekako je počela da se bavi upravo ovom temom iz njenog ličnog iskustva. Prije nego što je mi večeras čujemo, prije nego što čujemo nekoga actually ko zna o čemu priča, ja ću još 2-3. Ta ludost naučnika je nešto što me inspiriše, jer ludi naučnik je, znamo to svi, jedna vrsta simbola na kojem smo odrastali. Još ko je gledao Povratak u budućnost, zna šta je ludi naučnik. Ko je vidio isplaženog Einsteina, ko je vidio Nikolu Teslu, ko je vidio te sve. Tako mi nekako smo, makar moja generacija, zamišljala naučnike kao nešto specijalno, kao nešto posebno, pomalo i urodivo, čovječe. I korijen toga definitivno leži u ne baš tako bliskoj prošlosti. Nedavno sam čitao knjigu Korijeni romantizma Isaije Berlina, kojega stvarno preporučujem kao divnog istoričara i pisca, koji je govorio o tom romantičarskom mitu, o čovjeku, mistiku, pjesniku, pa i naučniku. Čovjeku koji ima nekakvu auru, koji ima neke strašne unutrašnje lomove iz kojih dolaze velike istine i veliki uvidi. Pa čak i kad ne dođu, čak i kad dođe do neke vrste poraza, kad te život spljošti, kad se suočiš sa svojim odrazom u ogledalu kao neuspješan čovjek, ako si romantik, ti iz toga možeš da crpiš neku vrstu zadovoljstva jer si pokušao. E pa, tako je bilo nekad, tako su naučnici nekad izgledali, čini mi se, gledano iz perspektive običnog čovjeka. Danas su naučnici postali obični ljudi, anonimni ljudi koji rade u laboratorijama, koji rade 24/7, koji krkaju aderale, koji pokušavaju na sve moguće načine da napišu 24 članka za 17 mjeseci kako bi dobili tu i tu stipendiju, kako bi onda preko te stipendije prešli u taj i taj grad, kako bi ih onda primijetio profesor koji inače ne uzima studente iz te oblasti, ali on će ovoga puta ipak biti širok pa će možda otvoriti novo mjesto. I ta strašna neizvjesnost je nešto što ja stalno čujem od mojih poznanika i prijatelja koji su zaglibili u akademske vode. Ako ćemo pravo, Crna Gora nije baš dobar primjer, jer ovdje imamo jednu malu grupu ljudi koji se stvarno osjećaju sigurno. Ovdje kad uđeš na univerzitet, brate, ti si ga završio si karijeru. Otprilike znamo i svi sami da je ovdje to jedno zvanje prilično povezano za i neke druge interesne kanale koji nisu usko stručni i usko naučni. Nego da ja to sad previše ne elaboriram. Mi ćemo pozvati našu večerašnju gošću, a dok je budemo zvali, ajde da se zapitamo, ja ću da se zapitam, a evo i ljudi u studiju, ima ih, anonimni su, sve sami naučnici, 3 ih je, samo da vam kažem, i mi ćemo se zapitati kakav je to mito na pretku, kakva je to perfekcionizam, kakav je to perfekcionizam kojemu se mi klanjamo i koliko smo smiješni u tome. A kako smo laki da se nasmijemo recimo Sjevernoj Koreji zato što oni imaju svoje neke tripove. Znači oni imaju neka svoja ludila. Pa sam ja tako odlučio da ovu emisiju počnem jednom sjevernokorejskom numerom popularne muzike koja govori o jednom konju mitskom koji pređe 1000 milja dok si rekao diploma. Taj konj neka počne ovu emisiju, a mi razmislimo kuda kola idu.
연을 하르러 달리어 나간다. 곤솔과 중산에 불길을 높여라. 어서 가자 빨리 가자 천리만 타고서 두 손만 내 행복할 나무를 꾸미자. 이야차 이야차 노동당 깃발 따라 나가자. 이야차 이야차 노동당 깃발 따라 나가자. 이야차 노동당 깃발 따라 나가자. Evo kako sam i obećao, ja ću razgovarati sa dr. Bojanom Radoman sa Vetmeduni univerziteta iz Beča. To je treći osnovani veterinarski univerzitet u Europi. Bojana je biohemičarka, a opet bavi se mentalnim zdravljem u akademskoj zajednici. Znači imamo već 3 rebusa kako, šta i zašto. Tako da, Bojana, dobroveče i dobrodošli u Zinzulu gdje ćemo pokušati da odgovorimo na ta pitanja. Dobro večer i hvala vam na pozivu. Eto, baš se radujem da vam dam odgovor ili da vam pomognemo da rešimo rebuse. Boga mi mislimo na našu dijasporu. Neka. Bitno je da nismo zaboravljeni. Eto tako, ja sam baš i čuo za vaše predavanje koje ste održali nedavno u Podgorici na jednom samitu, skupu koji je bio nekako okupio naučnike crnogorske iz dijaspore, ali to nije naša tema. Naša tema je Bojana, ljudska patnja, ljudski problem koji je često zamaskiran velikim titulama, velikim idejama, gromovitim najavama, ispod kojih vrlo često žive ranjiva ljudska bića. Zašto ste se vi kao biohemičarka, kao naučnica opredijelili za taj zaokret da se bavite mentalnim zdravljem u akademskoj zajednici? Pa ja evo da kažem da moji prvi neki koraci ovdje u Beču su bili u laboratoriji u kojoj je bio fokus na neuronaukama. I tu sam se negdje prvi put srela sa ponašanjem. Radila sam doduše ne ispitivanje na ljudi, nego na pacovima, kako se pacovi ponašaju, i radili smo testove memorije i tako dalje. Tu negdje sam prvi put, to sam baš pričala i na tom predavanju, da sam tad prvi put zapravo negdje osvijestila koliko na primjer moj stres može da utiče na stres životinje i onda kako stres te životinje može da utiče na mene, i to mi je bilo tako fascinantno. Onda sam pomislila pa kako onda mi ljudi utičemo jedni na druge kad jedan pacov da tako može da osjeti kako se ja osjećam danas. Neke 2 godine sam radila u toj laboratoriji i to je bilo dosta trnovit put. Radila sam sa jednom dosta zahtjevnom osobom, da tako kažem. Taj profesor koji je držao laboratoriju bio je dosta komplikovan i tu negdje sam prvi put se onako posle fakulteta, znate, imate onaj osjećaj kao eto sad čitav svijet je vaš i sad vi ste svašta nešto naučili pa ćete da krenete, i onda tako krenete i onda se posle zapitate ali sam pošao ili sam došao, što bi naši ljudi rekli. Što vas je najviše umaralo u toj laboratoriji? Kako izgleda uopšte ta laboratorija? Jesu li to ona halogena, hladna svjetla? Jesu li to neke smjene koje traju duže od 7 sati ili šta je bilo u stvari najviše što vas je psihički opterećivalo? Pa sad smjene su bile ono standardno, kreneš da radiš pa navodno radiš 8 sati, a radiš dok završiš, ali tako je to kod nas u nauci. Ali ono što to nije bio dio koji me najviše umaralo, najviše me umaralo odsustvo povjerenja.
i to neko konstantno dokazivanje. Sad ja da kažem, možda na prvom poslu ljudi imaju taj osjećaj da moraju da se dokazuju i na poslovima generalno kad se krene pa nešto dokažeš kako ti znaš i možeš i šta ja znam, ali sa tim profesorom je bilo generalno dosta mikromanagementa, dosta tog nekog nepovjerenja, dosta nekih suludih situacija koje sam ja mislila. Ja sam studirala u Beogradu i na našem univerzitetu u Beogradu ja sam mislila da to je samo tako kod nas, ljudi čudni, pa vam u svijetu toga nema, ali onda se ispostavilo moj prvi posao bio mnogo gori nego što sam ja mislila da univerzitetu može da bude i ja sam na sreću posle 2 godine otišla sa toga mjesta u jednu jako zdravu atmosferu gdje mogu slobodno kažem da sam se onako oporavila od svih tih nekih stresnih stvari, ali imala sam priliku da radi tu u toj laboratoriji, sam i završila svoj doktorat, imala jedno lijepo iskustvo, a sad sam pa opet na 3. univerzitetu i u principu sva 3 univerziteta sad kad ih sagledam, sad mogu da ih sagledam ovako kao jedan, da je to slobodno mogu da kažem zreo naučnik i zrela osoba. Vidim da se protežu neke iste stvari kod nas u nauci. Je li to normalno? Otprilike jeste da se tako mijenjaju univerziteti, da se ide gore dolje, da nema povjerenja, i da li među pacovima je bilo povjerenja ako već nije bilo među ljudima? Pa znate kako kod pacova, ja mislim kao kod svake životinje morate prvo da zadobijete povjerenje. I nekako morate da pokažete da mogu da vam vjeruju da bi htjeli sa vama da rade. To tako funkcioniše. A sad to da se mijenja univerziteti, to je kod nas u nauci prilično uobičajeno jer su naši ugovori kratki. Naši su ugovori, ne znam, taj doktorat obično je sad već to na 3-4 godine. I posle kad krene postdoc, to su opet ugovori na 4 godine, pa možda 4 godine i tako dalje. Tako da je to kod nas u nauci dosta, mislim, čak i nema veze sa tim kako je u laboratoriji, nego prosto te, da kažem, tehničke stvari kao što su dužina ugovora je negdje običajena. S druge strane, opet mi ne mijenjamo samo univerzitete, mi vrlo često mijenjamo i gradove i države. I ide se, to je negdje neki izazov koji mi imamo kao i koji onako prihvatamo kao da nam je to super, ali opet i sve to utiče i na sazrijevanje, a s druge strane na te neke... To se nekad govorilo za pomorce, kad sam ja bio mali, kao to je težak posao, to je hljeb sa 9 kora. Danas su naučnici tako, idu tamo, vamo, nema korijena ni na jednom mjestu, nego se stalno ide površna poznanstva, takmičarski duh i slično. Dođe se do jednog trenutka kad sistem padne. Sad ja vas vrlo direktno pitam, jeste li vi došli do tog trenutka i ako ste došli, recite nam šta je to burnout, da ga prevedemo sagorijevanje, mada možda, ne znam, možda bolje izgoretina. Ukorijenila se kod nas ta riječ burnout, baš tako, taman dobro ste rekli izgoretina. Kako? Pa mislim da se dolazi kroz sve te, ja lično imala sam, mogu da kažem, nisam došla totalno do burnouta, meni se pali nekako lampica prije nego što dođem skroz do kraja pa se čupam, ali ja sam došla bila do jednog stanja prije nekih skoro 2 godine gdje sam se onako baš dobro zapitala kojim sam to putem krenula i od toga sam ja zapravo krenula tako u tom samopreispitivanju, sam tako naučno pristupila i onda rješavanju i toga problema, pa sam tako i ušla zapravo u tu sferu mentalnog zdravlja i onda polako krenula da otkrivam da to stanje u kojem sam se ja našla zapravo nije bilo stanje moje lično, nego je opšte prisutno. A koje je to stanje? Koje stanje? Kakvo je to stanje? Pa to vam je stanje gdje se zapitate da li to što radite zapravo radite, da li ima smisla to što radite.
zato što vrlo često ljudi u sredinama kao što su naše akademske sredine vrlo često se bore, da tako kažem, sa vetrenjačama. I tu ako čovjek ima neku normalnu prirodnu obič, to se slomi, pa onda se posle skuplja jer se pita da li išta zna da radi, da li to što radi ima ikakvog smisla, da li to ikome išta doprinosi ili tako mi boravimo u tim laboratorijama od jutra do sljedećeg jutra. Besmisleno i tako, izgubi se u principu jedan smisao. I što se dešava sa organizmom? Da li je, evo vas ne mogu pitati da li ste počeli da sanjate pacove jer vam je to bio posao, ali da li je bila recimo da li se javlja nesanica ili se javlja anksioznost ili je to klasična depresija? Kako bismo klasifikovali burnout? Čovječe, pazi da ne ideš malen ispod zvijezda. Pusti da cijelog tebe prođe blaga svjetlost zvijezda. Da ni za čim ne žališ kad se budeš zadnjim pogledima rastajao od zvijezda. Mogu da kažem da je, znate kako danas dosta često burnout nazivaju razna stanja koja nisu stvarno burnout. A do burnouta dolazi kad dođe, eto bukvalno to, kako ste vi rekli prije, sagoretina, da? A kad dođe do pregorijevanja sistema i onda ljudi upadaju u depresiju zato što zaista se gubi smisao. Mislim da mi svi u životu tragamo za tim smislom i onda kad se izgubi smisao, sasvim jedno logično stanje koje nastupa je stanje depresije. Sad eto ja mogu da kažem, ja lično nisam bila u tom stanju potpune depresije da sam morala da posežem za bilo kojim pomoćima medicinskog smisla, ali nažalost znam veliki broj ljudi u akademiji mojih bliskih ljudi koji su na antidepresivima i koji bez njih teško da mogu da se nose. Na primjer, imate ljude koji su jako dobri naučnici, koji su potpuno predani svom poslu, koji rade 7 dana u nedelji 24 sata i dalje se bore sa sistemima i dalje im se dosta podmeću noge, da tako kažem, nekako njihov taj trud koji je sjajan nije toliko ni prepoznat ni cijenjen. Nekako mi se više čini da se danas negdje cijeni koliko dobro možeš da se izlaktaš onako među ljudima nego koliko možeš da doprineseš i onda takvi ljudi vrlo često ne zasnivaju ni porodice nego su posvećeni poslu. To im je ono bukvalno kao što je nekad nauka bila. Nauka je jedan poziv, a ne posao i oni su tome potpuno predani i onda kad se tu izgubi smisao, onda se gubi smisao svega, tako da eto. A dobro, je li posao naučnika da traži smisao ili da pronađe neko praktično rješenje? Pa ja mogu da kažem da je posao naučnika jedno i drugo. Da mi tražimo smisao u svemu, da se mislim, svako naučno pitanje, na kraju pitanje zašto. Zašto je to tako? Tako da to je negdje smisao na različitim nekim nivoima, a onda posle i da nađemo rješenje za izvjesne probleme. A gdje se desio taj, po vama, jeste li proučavali to, jeste li razmišljali, ko je glavni negativac u čitavoj priči, odnosno kad se desio taj prekid, kad su se stvari robotizovale do te mjere, kad su se stvari kvantifikovale i ubrzale do mjere da više čovjek čovjeka ne prepoznaje? Ja iskreno ne znam da kažem da li je to ovo naše doba ili je to ovo nešto što već traje duže vrijeme neko. Ja sad bavim konkretno mentalnim zdravljem i više to kao u smislu
teoretskim istraživanjem gdje sam pronašla da mnogi studenti, mnogi doktori nauka, postdokovi, doktoranti, mladi naučnici se susreću sa tim problemima, a negdje moj zaključak je u principu taj da u ovom današnjem sistemu u kojem se mi nalazimo, u sistemu u kojem je vrlo nas je dosta. Moram da kažem da stvarno dosta ljudi bi danas i upisuje i fakultete pa i doktorate, a mjesta su ograničena, nema tu toliko baš prostora za sve nas. I onda tako u jednom sistemu koji je nepodržavajući, ja sam to baš skoro nešto razmišljala kako u principu u tom takvom sistemu mi se svodimo na ono jako primarno, što bi čovjek rekao, nismo evolucijski odmakli mnogo od naših predaka, da u smislu kad su resursi ograničeni, da mi onda se borimo za resurse, da postajemo onako dosta, ti neki primitivni instinkti nam se rađaju i onda ja to sad vidim dosta ovako na univerzitetu, pošto sam kao postdoc pa i više sam uključena u te neke priče i da kažem ta takozvana politička dešavanja na univerzitetu i onda vidim da eto na mjestu gdje bi čovjek rekao da etika treba da bude na najvećem nivou, da u principu vrlo često nije, jer je sve stvar u tome ko ima koliko moći i ko će koliko da uspije za svoju grupu, za sebe lično, da dograbi i tako. I onda tako u tom nekom sistemu mislim da onako i studenti i ti mladi naučnici koji sebi grade put ne mogu ni da se snađu. Kad je to sve počelo, ja stvarno ne znam. Kad je sistem postao tako ili da prebukiran ili da više ne odgovara današnjem svijetu, jer znate da ranije je bilo nekako vrlo direktno, završavaš doktorat, nema puno ljudi koji to završavaju, ostaješ na fakultetu kao asistent, kao docent, dalje kao profesor, bila da kažem tako neka ta linijska karijera, toga danas nema, jasno. A univerziteti nisu spremni uopšte da se prilagode današnjem svijetu i da nekako prije svega mi uopšte na univerzitetima nemamo čak ni to obuku ljudi, da ljudi nauče šta oni još mogu da rade nakon završetka doktorata. Jeste vi sigurni da se vi javljate iz Beča, samo da znam, da updateujem. Update je ispravan. Iz Beča, nije Crna Gora, nije Beograd, tačno Beč, a koliko da vam isto. A ja ću sad da vas... Nažalost, nisam iz Švedske. Sad ću ja da vas vratim malo u zavičaj. A zašto ne bit običan, voljet male stvari? Čovječe, sad mi je to palo na pamet. Pa Šobić je to prije 20-30 godina ukopirao, samo što je on znao je filozofiju. Sadašnja pjesma bi bila ne 2 fakulteta, nego 2 doktorata. Ne morah na fakultet, al mi se omaklo. Čudio se meni drugar, šta ima tu da mi smeta, što on da bi bio Bog i glavni želi svršit 3 fakulteta. Čudio se meni drugar, šta ima tu da mi smeta, što on da bi bio Bog i glavni želi svršit 3 fakulteta. Da, jeste. Samo pa znate šta ja iskreno mislim? Ja iskreno mislim da baš ljudi koji žive najjednostavnije i ne traže mnogo i tako, da oni su u principu i najsrećniji. Pa dobro, znači očekujemo od vas da se polako povučete i u vinograd. Idemo na neko selo, na selo neko fino, mislim da je to mnogo zdravije, generalno i s ovim životom današnjim.
kakav živimo, dosta brz i dosta preopterećeni tom tehnologijom i raznim stvarima, nekako više živimo neki život koji nije prirodan. Da, ali ja sam baš čitao sam malo o tome i jedna vrsta, ovo kad se šalimo za vinograd i za to neko povlačenje, čak psiholozi govore o jednoj vrsti povlačenja, bukvalno koje se dešava kod, koji su kao, gdje su ti mladi ili manje mladi naučnici prisutni, a u stvari nisu prisutni, koji žive u tom nekom vakumu. Što sistem, pa eto i evropski sistem koji ste sad prilično ocrnili i s pravom, jer prosto vidimo šta je ta Evropa i koje su njene postale tekovine danas na globalnom planu i koji je to humanizam iza kojega oni stoje. Tako je. Što možemo očekivati sistemski? Da li ima nekog odgovora, da li ima nekog buđenja? Vi ste, koliko sam shvatio, u procesu formiranja neke institucije, neke vrste pomoći za ljude u problemu. Pa znate, vrlo se nekim sitnim koracima to budi, ali da kažem, eto, optimistično budi se. Ovdje u Beču postoje i, tako da kažem, par nekih institucija koje rade na tome i jedna od njih je Centar za karijeru pri Ludwig Bospham institutu, koju sam ja imala sreću da upoznam ljude otuda i da pohađam neke njihove kurseve. Baš sam kod njih završila taj jedan kurs mentalnog, zove zapravo Mental Wealth, kao mentalno bogatstvo, a to je psihoedukacija za naučnike i oni onako imaju dosta taj jedan zdrav pristup i to rezonovanje kako treba zapravo život živjeti, jednostavno raditi posao i u tome uživati. I oni su prepoznali tu našu inicijativu, a inicijativa je krenula od 30 kolega i mene. To su kolege koje nisu sa veterinarskog univerziteta, već sa različitih institucija drugih univerziteta u Beču. A jeste vi sad sumnjivi ostalim ljudima tamo ili nekako vas gledaju možda kao vidio ove pjesnike, vidio ovo društvo mrtvih pjesnika, šta hoće ovi? Da, pa znate kako to su uglavnom kod nas u nauci, vam je to, mislim, kao, ja mislim da ćete se vi složiti da je to uopšte nije u nauci, nego je to generalno, globalno gledano da mentalno zdravlje je jedan veliki tabu. Kod nas u Crnoj Gori, pa mislim, i još gore, nemoj slučajno nekome pomenuti psihologa, to se kaže nešto ispod glasa. Ja još nisam priznao sam sebi, Pa to je djeko, to se kaže, ali onako se kaže nekako u tajnosti i povjerenju, da se ne zna, a mislim, kod psihologa otprilike treba ići isto koji zubara, jednom godišnje na pregled. A ne ide se niko zubar. Niko, to što kažete. Ali eto šta sam htjela reći, gleda se to kod nas dosta u nauci i dalje kao sad šta sad tu neko priča, nešto mu teško, vidim, mislim, on to ne mora da je neki mlakonje u principu, ali ove mlađe generacije su dosta primjećene, su dosta otvorenije da i nekako i da kažu i da im je teško i da priznaju da im treba jeste. To sam i ja primijetio ja sam primijetio recimo na ovim akademijama i kako se to zove, umjetničkim, više ovi mladi studenti uopšte nisu poročni, više ne piju, ne svaštare i to, nego dođu onako s onim sveščicama i hoće konkretno da se stvari završavaju. Mijenjaju se vremena. Vi ste optimistični. To za umjetnika, onako nekako za umjetnika je čudno da nije malo poročan. Da nije pijan malo. Malo. A recite mi, znači vi ste optimistični
što se tiče mladih generacija, Pa gledajući... Ja iskreno jesam, tako primjećujem, ja radim sa studentima i ja sam radila sa par internship studenata, svakodnevno sarađujem sa mojim kolegama koji su doktoranti i vidim, na primjer, kod tih mladih da vrlo često oni znaju da priznaju, na primjer, i tu grešku, da im to nije to toliko strašno, kao eto joj, zeznuo sam. I to mi je tako bilo slatko kad sam vidjela jednog studenta, ja mu sve pokazala, sjajan, odlično kapira, brzo hvata i super, mogu da ga ostavim samoga u labu. I ja se vraćam, on kaže, ja sam uprskao. Meni to tako bilo super. Pobjegli mu pa co? Ovo je bilo sa ćelijama i to mi je bilo stvarno sjajno, ali moram da stvarno kažem da primjećujem što možda je negdje dosta i u neku ruku to problematično, jer mi na univerzitetima i dalje imamo profesore koji su, da kažem, da se baš tako izrazim, stara garda i koji su baš hardcore i old school i tako dalje, sve te naše tipične riječi. A imamo studente mlađe koji su jedna skroz druga generacija i dosta se vidi tu negdje malo taj neki jaz. Studenti vidim da vrlo često ih možda tako da kažem i ne dotiče, a profesori su malo šokirani kako su oni to tako, kako se žale, šta se sad tu žale. I mislim da je negdje super stvar moje, na primjer, generacije koja je tu negdje između, koja može da razumije jedne i druge. I mislim da je stvarno, ja to tako nekako vidim, da je negdje stvarno na nama da krenemo malo da pravimo te mostove između tih različitih i potreba generacijskih i pogleda na to, jer te stvarno ranije se to baš tako gledalo, šta ti ako hoćeš završiš doktorat, mislim ne možeš ti da radiš posao od 9 do 5, kako si ti to zamislio? Evo slučaj jedan recimo. Sad, studentkinja 3. godine prava ima jaku mrežu podrške, ovo jaku je pod navodnicima. Porodica stalno govori, ti to možeš, ti si najbolja, ti si naša nada. Ta podrška zvuči pozitivno, ali je implicitno uslovljena visokim... loš je prevod, izvinjavam se. Dakle, izluđeli su je roditelji, da skratimo priču. Onda drugi slučaj, student radi noćne smjene da bi mogao da plati stan i hranu. Na fakultetu nije preopterećen, ali zbog hroničnog umora i odsustva sna razvija simptome burnouta. Dakle, ekonomski faktor. Vraćamo se marksističkim osnovama. Prosto, to je jedan važan faktor. Onda, treći primjer. Student medicine, uvijek najbolji u generaciji, pred završene ispite iznenada prestaje dolaziti na fakultet. Nema zdravstveni problem, nema konflikt, jednostavno kaže, ne osjećam više da pripadam ovome, kao da učim za nečiji tuđi život. Perfekcionizam plus pritisak, gubitak smisla i tako dalje. I još jedan meni zanimljiv, studentkinja iz male sredine dobija prestižnu stranu stipendiju. Umjesto da joj to olakša, da bude srećna i tako, ona kaže, sada moram dokazivati da je vrijedilo izabrati mene. Kao sad, umjesto da uzmete pare, da ide, da se malo da upozna novu sredinu, ona je u grču, strah od razočaranja i stalno neko poređenje sa elitom pod navodnicima. Prestaje da spava, dolazi do somatskih simptoma, emotivne otupjelosti koja nastupa samo 2 mjeseca nakon što je dobila recimo tu stipendiju. Ovo su sve, ja vjerujem, izmišljeni chat GPT primjeri, ali jako slikoviti. Mislim, prepoznajete li ih? Mogu tačno da zamislim i negdje taj slučaj toga sa medicinskog fakulteta što je na kraju odustao, to prepoznajem takve neke, ali mislim da je zapravo taj se ispasio. Zato što kad je na kraju shvatio da uči za nečiji tuđi život,
pa odustao, bolje što je odustao nego da je nastavio tim putem. To je negdje ono, mi vrlo često iz tih nekih, i to je čest slučaj kod ljudi koji potiču, da kažem, iz advokatskih porodica, pa postoje advokati, iz medicinskih, doktorskih, pa postoje doktori i tako dalje. Tu su ta neka očekivanja gdje porodica nesvjesno gužne, svjesno ili nesvjesno, gužne dijete koje u principu uopšte nije to njegov put, niti njega to zanima, ali ga oni guraju jer to se mora zato što loza tako ide. I sad ono ko pedigre neki. I onda u principu ti ljudi posle žive i onda se posle pitaju, ništa tu njih ne zanima, ali oni moraju to da budu, pa su nesrećni. Tu se često dolazi do tih burnouta i depresije, raznih drugih strašnih stvari, jer ljudi zapravo ne znaju ko su. A mislim da mi tek kad se zapitamo ko smo, da tu kreće neki stvarni život. Ko sam ja i da li to što živim zbog mene ili zbog nekog drugog. A što se dešava u mozgu sa biohemijskog aspekta kad padamo u ta stanja? Pa to je sad stanje koje je prouzrokovano jednim dugoročnim prethodnim stanjem. Obično su to stanje koje sistem prepoznaje kao neke stresne stimuluse, da tako kažem. Aha. I onda duže vrijeme su nama povišeni su nam ti različiti hormoni stresa i sad konkretno kod na primjer stresa koji je dugoročan javlja se kako da kažem pokreće se ta neka osa, kreće od hipotalamusa pa ide dalje pri hipofiza, nadvožnječna žlijezda i sad nešto što je sigurno mnogim ljudima i koji su biohemičari koji nisu poznato da kod tih dugoročnih, kratkoročnih ili generalno kod stresnih stanja da raste nivo kortizola. Mislim da su svi bar čuli jednom, danas je to jako popularno, to sam baš rekla na predavanju, ashwagandha smanjuje kortizol. Ali u svakom slučaju kod tog konstantno povišenog kortizola dolazi do toga, sad ja to onako baš da uprostim, dolazi do toga da naš racionalni mozak, to je prefrontalni korteks, da on, da tako kažem, gubi kontrolu, da prosto više ne radi kako bi trebao da radi, a kad on gubi kontrolu, onda onaj emotivni dio mozga, to su amigdale, preuzima kontrolu. Sad možete zamislite, to ja baš volim slikovito uvijek da objasnim, zamislite dva druga, jedan krajnje realan i racionalan i jedan ultra emotivan i onda ako ovaj racionalni se pogubi, šta se dešava? Ako emotivni preuzme stvari u svoje ruke, svi smo nadrljali, tako da onda u tim slučajevima vrlo često ljudi donose kod donošenja odluka, to su donošenje nekih, da kažem, defanzivnih odluka koji nas drže da priroda je to se tako lijepo napravila, drže nas da budemo, jer čitav taj sistem odbrane od stresa i od bilo kakvih ugrožavajućih situacija, nama je priroda dala sistem koji nas gura u to da budemo na sigurnom, tako da mi onda donosimo defanzivne odluke koje nas drže u stanjima poznatosti, ne rizikujemo, nismo nešto motivisani da mi sad preuzimamo neke inicijative i tako dalje, tako da je to jedan jako složen sistem koji onako svejedno povlači drugo, a ukoliko tako duže vrijeme se time ne bavimo i živimo i obitavamo u stanjima za koja mislimo da to tako treba, šta ću, moram da budem jak, jer evo svi su mi rekli da mislim šta ima tu da se žalim, to samo na onako dužem nivou traje i vrlo često imate ljudi koji ćute, oni koji ćute i nikad se ne žale,
i kao oni su super jaki, su vazda nasmijani, to su ljudi koji u principu završavaju s autoimunim oboljenjima. Oni unutra, znači po narodski rečeno, oni unutra kuvaju te probleme i oni ne izlaze napolje i organizam se okreće sam protiv sebe. Da se mi ne lažemo, ja ću iskreno reći, ja mislim da sve ovo jeste jedna vrsta političke teme i da je ta vrsta velikog ubrzanja krenula sa neoliberalnim ekonomskim modelom koji je lansiran krajem 70. godina, baš tada kad je Šobić pjevao svoje pjesme i koja je polako osvojila cijeli svijet. Krenula je, pretpostavljamo, sa američkog kontinenta i pronašla svoje saveznike i u Europi, ali čak i u dalekoj komunističkoj Kini, koja je postala fabrika tog ekonomskog sistema i eto nas već u par koraka u 4. informacionoj tehnološkoj revoluciji. Nego, interesuje me, ako nalazimo tu vrstu kapitalističkog, neoliberalnog američkog koncepta koji je postao globalan, da li Beč, Univerzitet u Beču, vaše iskustvo, da li postoji nešto što se još koprca kao evropska vrijednost, kao neka vrsta, ajde da kažemo, humanijeg, sporijeg ritma, koji ipak daje čovjeku neki komoditet, makar onaj bazični, da se nazove čovjekom, da ima samopoštovanje. Jer čitajući o burnoutu među akademicima, ja sam vidio da u stvari stoji ona teza Viktora Frankla, koju je ona rano lansirao za logore, da su ljudi koji su uspjevali da nađu neki smisao preživljavali. Gotovo identična je definicija koja se daje za ljude u problemu u akademskoj zajednici. Da jednostavno mladi koji pronađu neki smisao, pa ne znam je li to da odlaze na neki hobi ili da formiraju neku paralelnu mrežu socijalnu koja ih drži, ili ne znam, počnu da plešu tango ili baš sad ne znam konkretno šta, ali da neka vrsta smisla, pa čak i religioznost u nekim oblicima daje neku vrstu snage da se to ludilo jednostavno izdrži. Pa vraćam pitanje na nešto što bismo nazvali fini, pitomi evropski duh koji više ne postoji. Da li makar postoji ostaci toga? Pa ja mogu da kažem da na svu sreću, iako od crnih austrijski sistem na univerzitetima, moram ipak da kažem da Austrija donekle još uvijek, što vi rekoste, koprca se, ovdje se stvarno negdje još uvijek drži, iako je u ovome Beču život jako brzi, mnogi su izazovi oko nas i tako dalje. Negdje ovdje čovjek ipak i dalje može da nekako živi jedan život ipak dostojan čovjeka i da negdje malo uspori, da živi neki svoj ritam. Jer ovdje u Austriji je dosta taj, da tako kažem, sociološki, socijalni, taj neki sistem je jak u smislu ovdje su vam svi neradni dani, ti njihovi praznici, religiozni su neradni dani, ne radi se i tad ne rade ni prodavnice, ni ništa. Subota je radna, skraćeno radno vrijeme, nedelja je neradna i mnogo, evo ja ću to da uporedim sa nama tu i našim, u Crnoj Gori nedeljom ne rade prodavnice od relativno, da kažem relativno skoro, ali te žene u prodavnicama kod nas koje rade, oni vrlo često u onom voliju, kad čovjek pogleda, one stoje čitavu smjenu, nemaju pravo da sjednu i tako to ovdje ne postoji. Ta žena ima radno vrijeme kao i bilo ko drugi. A ima li Austriju, da vas prekidam, izvinjavam se, ima li muškog uva na kasu da radi? Ima, apsolutno. Mazar. Ima.
Ima, Austrija ima dosta jedan, da kažem, zdrav neki pristup ovdje kod njih, što je jako lijepo, je to što ovdje oni jako cijene prirodu i što cijene, da kažem, sportsku aktivnost. Ovdje ćete vrlo rijetko vidjeti starije ljude, da kažem onako zapuštene sa puštenim stomacima i tako, jer ovdje su svi ljudi sportski aktivni. I to je negdje nešto što nam je vrlo bitno, što je vrlo bitno za neki balans i za smanjenje i tih hormona stresa u organizmu, da boravimo u prirodi, da smo fizički aktivni, a to oni ovdje stvarno imaju. Na trenutak ste nas tamo prenijeli. Sad mene interesuje za kraj da mi kažete što je vaša ljudska poruka, naglašavam ljudska, studentima, kolegama, ljudima koji nas trenutno slušaju i nisu možda osvijestili stanje u kojem se nalaze, a blisko je akademskom burnoutu. Što bi im mogli poručiti večeras za kraj ovog razgovora? Ozbiljan zadatak, ali mislim da iskreno mislim da bi najpametnije svima nama bilo da uvijek sastanemo u kojoj god situaciji se našli, da pogledamo u sebe i da razmislimo ono oko nas što je, da li je u skladu sa našim istinskim vrijednostima ili nije, pa ako nije da ga se batalimo, ako jeste da ga se prihvatimo, i da se ne bojimo da griješimo. I da se ne bojimo da budemo ponekad i slabi, da pokažemo tu slabost i da pokažemo da nam nije dobro, i da prigrlimo oko sebe ljude koji će, kad mi kažemo da nam nije dobro, oni samo doći zagrljeti nas i ništa drugo ne moraju da rade, da se držimo tih ljudi i da se držimo onih koji se raduju našem uspjehu i našem napretku, a da se nikako ne bojimo da su greške kraj svijeta, jer ništa nije kraj svijeta je samo kad umremo, eto to je kraj svijeta, a sve drugo je popravljivo, pogotovo to za studente. To bih stvarno voljela kad bih nekako mogla sad, da kažem, Bojani studentu, njoj bih rekla, pa tako i svakom od studenata koji nas evo sad sluša, da samo se ide naprijed, jer je vrlo bitno da znamo da ništa nije zapisano u kamen, što bi se reklo kod nas, nego prosto sve je podložno promjenama. Pa tako neka situacija koja nam djeluje danas jako strašna, neka prespava, pa ćemo je sutra pod svjetlošću novog dana pogledati i shvatiti, vidi, ovo nije bilo toliko loše. Ja nemam šta da dodam, ovo je gotovo bilo mistično iskustvo. Nema što, riješili smo problem. Pokušavamo da budemo ljudi i večeras čini mi se za trenutak da smo to uspjeli. I ja ću vas pozdraviti. Pustit ćemo sad jednu zanimljivu muzičku podlogu, odnosno numeru. To će biti muzika plemena Pigmeja. Znači, idemo potpuno u izvorne ljudske vrijednosti. Pigmejska muzika za kraj priče iz Beča. Ja mislim da se to dvoje uklapa. Hvala vam. Mislim da se odlično uklapa. Hvala vam puno na divnom razgovoru. Hvala, pozdrav, čao.
kaže upravo profesor emeritus Đole, kaže, ponukao ga razgovor na duboke misli. I jedna od misli je da li je tog europskog duha ikad bilo? Da li mi možda fantaziramo o nečemu što je postojalo samo u crnim rupama koje su bile otvorene nepostojanjem mreže komunikacija kako imamo danas? Da li ovo savremeno društvo razotkrilo bestijalnost sistema koja je oduvijek bila prisutna? Lijepo bi bilo nastaviti sa sličnim pitanjima. Ima profesor Veselin Vukotić jedno vrijeme pisao kolumne za vijesti i onda pošalje tekst sa 67 pitanja. Bukvalno čitav tekst pitanja. To je tako loše bilo da je to bilo baš ono... Ima to nešto stalno postavljati pitanja. Moraš, brate, ponekad i dati odgovor. Neki, makar lažni, makar pogrešni, ono. I eto, i večeras ja vidim to kao napor da se da neki odgovor. Što znam. Baš je lijepo da smo upoznali Bojanu koja je dala svoj doprinos prije svega normalnosti, koliko god ta riječ bila užasna, ja je nekako koristim više nego što bi trebalo. Zinzula je počela prije 5 sedmica i vrijeme je za jednu prvu rekapitulaciju. Ja sam stvarno ušao u ovo puna srca kao u jednu vrstu ličnog triježnjenja i nisam očekivao toliko lijepih riječi od vas slušalaca, a polako koliko gledam na mreže, pomalo nam i te brojčice rastu. Znači da stvarno, čini mi se, dolazimo do trenutka kad formiramo jednu mrežu doušnika, saradnika koji svi zajedno obrađuju ovako teme iz nedelje u nedelju. Kako će to dalje da bude, ne znam, otprilike idemo sa gostima, bit će uglavnom ljudi koji nisu u prvom planu. Ja isto to bi nekako kao jedan postulat dao. Daj da čujemo nekoga drugoga, brate. Daj da čujemo, pa neka najgori bude. Samo da se maknu ove budale više. Ne možemo, ljudi. Ne možemo ih slušati više. Prepametni su. Svuda su. Izlaze iz frižidera. Očajan je to trenutak. Mene zovu nekad mediji da gostujem i to i ja nekad se i odazovem, realno. Ali baš to treba paziti, čovječe. Ako se odazoveš jedan put, 2 put, gotovo je. Ušao si u algoritam. Već te zovu za svaku glupost. Već postaješ tuđe lice BRM. Nema više tebe. Ti si sad medijska datost. I ja mogu samo da zamislim kakav je to kuršlus u glavi ovim nastupačima što nastupaju po vas bijeli dan. Ja to mogu samo da zamislim što se tu dešava. Neko ima stomak za to i svaka mu čast. Bez burnouta piči naprijed. Ali ima i nas mekanih koji bismo malo ovako da se prikrijemo. Mi bismo malo ispod žita. Jer nećemo 200 godina živjeti. No tu još malo da se ovo provoza. Svaka li se u Crnu Goru priča završava uz oganj i uz velike mudrosti. Fali mi priče. Dobro, neću vas više maltretirati. Hvala, dragi moji slušalci, prije svega vi koji ste mi pisali zadnjih dana. Uglavnom, da se odmah sad ne lažemo, to su ljudi koje poznajem. Ali ima i novih poznanstava.
ima stvarno, javio mi se jedan fini čovjek iz Pipera koji mi je ponudio ove mladice za živu ogradu, njemu se zahvaljujem i onda Nikola Radović, slikar, je prošlu Zinzulu nacrtao vrhunski crtež dok je slušao emisiju. Aktiviramo moždane ćelije, bez blama to radimo. Jednostavno, to je to. Mi bolje ne možemo. Tako da, ja mislim da to Crnoj Gori baš treba. U stvari je to dobro politički, mi bolje ne možemo. Čovječe, to je stvarno dobro. A Marko? Tamo kamo šutriti. Evo, počeli smo interne fore. Hvala moji slušalci 7. put i čujemo se sljedeće nedelje. Ćao. Zinzula, vaš novi porok. I poslije ti je dolazio narod, prilazio. I Boga mi, ovdje je bila velika hrana. I nismo uzimali te hrane, onije galeta i onoga, ono što je tvrdo to. I nosili tamo one pećine i smo znali u te hrane i koze rve i zabijali u te pećine te smo se hranili. Četvrtkom u 20 sa Branom Mandićem. Svaki je bačio brigu na vjeru, ali smo da smo uništili oni onamo, a mi ovamo i da smo oca očinjega Talijanima godini.